atau parau kami minta maaf dulu. Iya, kita serahkan ke Pak Ajib kok. Habis kok. Iya. Ya baik, untuk awal pertama sebuah lagu berjudul Nasib Cando Ayam Saburan. Di lantai makan kok maksudnya weru kalau kadang-kadang. Dan aku mah aman tuh Pak. Mak tepuk tangan cek dun sanak kita di malam hari kok. Terima kasih. Jika mana disanjung-sanjung sekali kalah datang galangan nasib denai sakatung-katung sekali kalah dalam galanggang nasib denai katuang-katuang itulah nak denai rasukan mulut denai pamain cinta katiko bapiti dan dipandang jika indah lengah pun tiba katiko bapiti dan disayang jika indah banci pun tiba indah bagaimana gulai itu nada terasa adia cintoka denai jika pitih layado indah bagaimana gulai itu nan terasa adik cintoka denai tapi menyinto harato nasib cando ayam saburan. denai rasukan mulut denai pamain cinta katiko bapiti dan dipandang jika indah lengah pun tiba katiko bapiti dan disayang
indah banci pun tiba indah bagaimana gulai itu nana taraso adia cintoka denai jiko pitih layado indah bagaimana gulai itu nana taraso adia cintoka denai tapi menyentuh harato nasib cando ayam sabuang.